Nunatsinni politiit Danmarkimi politiit assigalugit aningaasarsiaqalersinnaanissaat sulissutiginiarlugu kunngeqarfimmi politiit kattuffianni siulittaasup nunatsinni tikeraarnermini neriorsuutigaa. Kollegerne i Grønland er fuldstændig lige. Kalaallit Nunaanni suleqatigut Danmarkimi suleqatitsitulli naleqarput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni suleqatitta atukkamikkut pitsaanerusumik inissisimalernissaat pisinnaasarput tamaat sulissutiginiarparput. Arnat ulluannut tunngatillugu aamma nutaarsiassiissaagut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nutaarsiassamilli nutaarluinnarmik aallarniuteqassaagut, tassa Inatsisartunut aprilip 24-ani qinersisoqassasoq Naalakkersuisut siulittaasuata siunnersuutigigaa Sermitsiaq.AG ualeq manna allappoq. Qaqugu qinersisoqarnissaa pillugu Inatsisartut marlunngorpat immikkut ittumik ataatsimiikkunik aalajangiiffigissavaat Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermini marlunngormat oqaatigigaluarpaa Inatsisartunut aprilip 17-ianni imaluunniit 24-ani qinersisoqarnissaa. Inatsisartut aalajangiiffigisassanngortillugu, Inatsisartunut aalajangiiffigisassanngortillugu. Maannali Inatsisartunut aprilip 24-ani qinersisoqarnissaa kisimi siunnersuutigisussanngoraa Sermitsiaq.AG allappoq. Kalaallit Danmarkimut nuuttut amerligaluttuinnarput. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisitaataanni tamanna takuneqarsinnaavoq. Kalaallit Danmarkimi 2017-imi najugallit katillugit 16.370-iupput. 2008-mut naleqqiullugu 18 procentimik amerlanerullutik. Ukiut qulit kingulliit eqqarsaatigalugit nunatsinni innuttaasut 316-inik ikinnerulersimapput. KNAPK Hans Enoksenimut sakkortuumik illuatungiliivoq. Tassa Partii Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen Qanoruumi marlunngormat apersorneqartilluni ima oqarmat. GE KNAPK allallu qaammatini 14-ini ataatsimoorlutik eqqartornikuuaat oqartoqarsinnaanngilaq tusarniaasoqarnikuunngitsoq. Tusarniaanerit annertuumik ingerlanneqarnikuupput, qaammatini 14-ini aamma suleqatigiinnikuupput, oqartutillu aap isumaqatigiippugut, kisianni uagut oqarpugut, isumaqatigiissutersi akuerisinnaanngilarput, pissutigalugu pisassat 40 procentii nunatta avataanut tuniniarneqartussanngorlugit isumaqatigiissuteqarnikuugaluarmata, uffalu nunatsinni aalisartunnguit licensimik kiilumik ataatsimiillugit pisassaqaratik erloqillutik ingerlasut. Tamannalu KNAPK-mit erseqqissaassutigineqarpoq allallutik KNAPK ataasinnguamilluunniit oqarnikuunngimmat pisassat nunanut allanut tuniniarneqarsinnaagaluartut. Erseqqissaassutillu ima aamma allapput. Maannamut inatsit imaappoq, raajarniarnermi nunani allamiut piginneqataasinnaanngivipput, tamannalu allanngussanngitsoq KNAPK-mit isumaqarfigineqarpoq aammalumi allat suleqataasut tamarmik taamatut isumaqarlutik. Qulequtarput maanna saassuarput. Nunatsinni politiit Danmarkimi politiit assigalugit aningaasarsiaqalersinnaanissaat sulissutiginiarlugu kunngeqarfimmi politiit kattuffianni siulittaasup nunatsinni tikeraarnermini neriorsuutigaa. Sullisit tassa uniformit assigiit, suliat assigiit, taamaattorli nunatsinni politiit Danmarkimi politiinut sanilliullugu aningaasarsiaat ikinnerupput. Allannguisoqarsinnaanersorli uumap tassa politiit kattuffianni siulittaasup misissuiffiginiarpaa. Politiit akornanni aningaasarsiat assigiinnginneri akuerineqarsinnaanngitsoq maaniinnermini malugilluarsimavaa. Jamen, det har gjort et stort indtryk, at Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu assigiinngitsunik akissaasersuineq paasisinnaanerulerpara. I Grønland og i Danmark. Nunatsinni politiit naammasseqqammisut suli tapeqaratik ukiumut akissarsiaraat 210.641 koruunit. Danmarkimili politiitut ilinniakkaminik naammasseqqammisoq tapit ilanngunnagit ukiumut 269.970 koruuninik aningaasarsiaqartarpoq. Taamaalilluni aningaasarsiat 59.329 koruuninik nikingassuteqarput. Nunatsinni politiini tjenestemandit Danmarkimi politiinut akissarsiatigut atorfeqarnikkullu atugassarititaasut assinginik tunineqarnissaat akissaatit pillugit isumaqatiginiarnermi kingullermi itigartinneqarpoq. Politiit Namminersorlutik Oqartussani kommuninilu atorfilinnit sulinermi pitsaanerusunik atugassaqartinneqalersinnaanerat itigartitsinermi tunngavilersuutigineqarluni. Nunatsinni politiit aningaasarsiaat atugassarititaallu pitsanngorsarneqarnissaat kattuffiup siulittaasuata sulissutiginiarpaa. Og kollegerne i Grønland er fuldstændig ligesom Kalaallit Nunaanni suleqatigut Danmarkimi suleqatitsitulli naleqarput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni suleqatitta atukkamikkut pitsaanerusumik inissisimalernissaat pisinnaasarput tamaat sulissutiginiarparput. Taamaalilluni Kalaallit Nunaanni politiit atukkatik iluarisimaarnerulerniassammatikkit. Med de forhold, man bliver budt. Politiit akissaataat pillugit isumaqatigiissut maanna atuuttoq 2020 tungaanut atuutissaaq. Namminiilivinnermut, nunalerinermut, nunanullu allanut tunngasunut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen Siumut Inatsisartunut upernaamut qinersinermut sassarniarani Facebookimini allappoq. Inatsisartunut 2014-imi qinersinermi Suka K. Frederiksen 172-inik taaneqarluni Inatsisartunut ilaasortanngortup qinigassanngorteqqinniannginnini aalajangiutereerlugu qinersisartut Facebookimini qutsavigai oqarluni nunatta sullinneqarneranut periarfissinneqarsimanini nuannaarutigalugu. Suka K. Frederiksen siorna ukiakkut kræftimik nappaateqalernini pissutigalugu naalakkersuisutut sulinngiffeqarpoq, siornalu novembarimi naalakkersuisutut sulinini uterfigeqqillugu. Qinigassanngorteqqinniannginnera pillugu Suka K. Frederiksen oqaaseqartinniaraluaratsigu tamanna iluatsinngilarput. Aqqartartumut uunga piginnittumut Peter Madsenimut tusagassiortumik Kim Wallimik toqutsisimasutut pasineqartumut Danmarkimi Københavnip eqqartuussiviani eqqartuussineq ullumi aallartippoq. Kim Wall tusagassiortoq Sverigemeersoq aqqartartoq pillugu allaaserinnissalluni aqqartartumik piginnittoq peqatigalugu siorna aggustimi aqqarput. Tikiffissartillu eqqorlugu tikinngimmata ujaarineqalerput. Aqqartartumik piginnittoq kisimiittoq aqaguani nassaarineqarpoq, tusagassiortorlu ilaassua ujaarineqalerluni. Tusagassiortup timaa sumiiffinni assigiinngitsuni nassaarineqarpoq, taamaalilluni Peter Madsen toqutsisimasutut pasineqalerluni. Aqqartartumik piginnittoq toqutsisuunani arlaleriarluni oqartareernikuuvoq, eqqartuussivimmilu ullumi sassarnermini aamma tamanna oqaatigaa. Arnat ulluat nunarsuaq tamakkerlugu pisarnertut malunnartinniarneqarpoq. Aamma Spaniami Madridimi arnarpassuit ingerlaaqatigiipput. Arnat angutillu aningaasarsiaasa assigiinngissuteqarnerat persuttaasarnerlu aamma akiorniarlugu ingerlaaqatigiipput. Que tenemos que luchar para dar a conocer. Qanoq inissisimanerput ilisimaneqalerniassammat sorsuttariaqarpugut, soorlu inuuniarnikkut suliffeqarfinni angerlarsimaffinnilu. Spaniami kisimi ingerlaaqatigiittoqanngilaq, Kosovomi aamma ingerlaaqatigiittoqarpoq. Oqariartuutigineqartullu Spaniamiit allaanerugaanngillat. We believe that our society can only develop if we have inequality. Naligiimmik atugaqarutta inuiaqatigiit taamaallaat ineriartorsinnaapput, pisinnaatitaaffigut sorsuutigaagut, pisinnaatitaaffeqarusuppugut aamma suliffimmi kinguaassiuutitigullu kannguttaatsuliortarnerit unitseqquagut. Naak nunatsinni nunani allaniittut arnat ulluanni ingerlaaqatigiittunik takorsaasoqartanngikkaluartoq nunatsinni arnat ulluat aamma nalliussineqartarpoq. Ataguli nunatsinni arnanut atugassarititaasut kisitsisinngorlugit takulaariartigit. Arnat ilinniarsimasut angutiniit amerlanerugaluartut agguaqatigiissillugu arnat isertitakinnerupput. Arnat angutinut sanilliullugit 2016-imi isertitaat agguaqatigiissillugit ukiumut 40 procentinik ikinnerusut naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaasa takutippaat. Arnat agguaqatigiissillugit 198.000 koruuninik amerlanerulaartunik isertitaqartarput, angutillu agguaqatigiissillugit 277.000 koruuningajannik isertitaqartarlutik. Nunatsinnilu arnat angutiniit ikinnerupput. Nunatsinni angutit arnaniit 2018-imi 3.100 missaannik amerlanerupput. Kalaallit Nunaannili inunngorsimasut Danmarkimi 2017-imi najugallit arnat angutiniit amerlanerungaatsiarput, tassa arnat nuussimasut 9.379-iummata. Angutinut Danmarkimut nuussimasunut sanilliullugu 2.400-ngajannik amerlanerullutik. Maani isersimaqatigaara suiaassuseq nalinginnissarlu pillugit ilisimatusartoq Marie Katrine Poppel, tamassa tassa nunatsinni arnat ulluanni ingerlaaqatigiittunik takuvugut tassa nunani allani. Nunatsinnili taamatut ingerlaaqatigiittunik takussaasoqanngilaq. Tusarsaasoqaranilu. Isertitat eqqaassanngikkaanni arnat ullumikkut sorsuutissaqarpaat? Isumaqarpunga nunatsinni suli sorsuutissagut amerlaqaat. Ukua pingaartinnerullugit eqqaarusuppakka soorlu angerlarsimaffimmi persuttaanerit ilaqutariit iluanni. Taavalu aamma arnanik pinngitsaaliisarneq. Taava meeqqanillu kinguaassiuutitigut innarliisarneq. Taakku pingaaruteqartorujussuupput iliuuseqarfigissallugit. Massakkumut takussaagami ilaa suli qaffasissorujussuusut. Isumaqarpunga aamma massakkut arnat taamatut pineqarsimasut kisiisa isiginagit aamma angutit taamatut pinnittartut isigineqartariaqalersut ilaa suatigut nukkua ikiugassaasut. Pinngitsoornatik arlaatigut ikiortariaqarsimassapput taamatut iliorsinnaassaguni. Taanna qanoq iliorluni aaqqinneqarsinnaava tassami sorsuutigissagaanni, tamanna qanoq aaqqinneqarsinnaava? Ammanerujussuarmik eqqartorneqartariaqarput tamakkua. Pingaartumik immaqa aamma inuit atugarisaat. Uaniikkami aamma inuit soorlu atukkamitigut oqimaallioreersut, taakkugujuttarput aamma angerlarsimaffimmi eqqissiviilliortunik taaneqartartut. Uani aamma ilanngutassiami takuarput nunarsuatsinni allani aamma arnat akissarsiaat angutinut naleqqiullugit isertitarisartagaat ikinnerungaatsiartut aammalu maani nunatsinni taamaalluni. Taakkua qanoq iliornikkut aaqqiivigineqarsinnaappat? Arnat angutillu akissarsiaat inatsisitigut assigiipput. Kisianni una ajornartorsiutaagunarluni arnat suliffigisartagaat soorlu inuit inunnik sullissisutut taakkua ullumikkut akissaataat annikippallaarami suli. Marie Katrine Poppel, uterfigeqqissavatigit. Nunatsinni arnat ulluanni arnat piumassuseqarluartut ulapporissullu suliffiinut ullumi pulaarpagut. Arnat uku nunatsinni piorsarsimassutsikkut pingaartitatsinnik ulluinnarsiuteqarput. Ammit piniartunit tiguneriniit kalaallisuut atoriaannanngornissaannut suliarisarpaat. Suliatillumi ataqqivaat. Uannut isumalerujussuuvoq, tammatsaaleeqataarusukkama, taavalu ilikkartitserusukkama, taavalu piumassuseqartariaqarnera pingaaruteqangaarmat. Kittani arnat mersortartuuneri apeqqusersorneqarneq ajorpoq. Arnaqarporli aamma pisortatut atorfilinnik. Arnaanera pisortatullu atorfeqarnera apeqqusersorneqartartoq naammattoortarsimavaa. Ilaatigut inuit apeqquteqarnerisigut immaqaluunniit oqaaseqarnerisigut malugisinnaasarpara soorlu: Naamik, anaanaavutit immaqaluunniit taamatut suliaqarputit, arnaavutit. Taamatullu isiginneriaaseqartoqartarnera ilaatigut akiorniarlugu Naalagaaffiit Peqatigiit marsip arfineq-pingajuat 1977-imi pisortatigoortumik arnanut ulloritinneqassasoq aalajangiuppaat. Ullorli manna tikillugu arnat naqisimaneqarsinnaasarnerat suli naammattuugassaasarpoq. Isumaqarpunga ilaatigut assut eqqarsarnartartoq, ullutsinni, ila 2018-imi taamatut suli inissisimasugut, arnat angutillu pisinnaasagut assigiittorujussuugaluartut, taamaattumik suli apeqqusertaripput ilumut arnaq aamma taamaattumik suliffeqarsinnaanersoq soorlu angutitut. Tamannalu allannguiffigineqassappat tamatta iliuuseqaqataasariaqarpugut. Arnap piumassuseqarnerunissaa taavalu nukittunissaq siunissami suli anguniarneqarnerusinnaavoq. Meeqqallu mikinerinit naligiissitsinissamik ilinniartitsinissaq aamma aqqutissaasorineqarpoq. Isumaqarpunga meeqqat meeqqanik aallartissasugut, meeqqagut meeraaneranniit taamatut takutittassagipput kisianni aamma oqarfigisarlugit angorusutatik angussagaat aamma qanorluunniit pisinnaasut soqutigisatik piumasartik angusinnaagaat niviarsiaraagaluarunik nukappiaraagaluarunilluunniit. Maria Katrine Poppel, tassa uani aatsaannguaq eqqaaneqarpoq nunatsinni arnat angutillu nalinginnerulernissaat anguniarlugu meeqqat mikinerininngaanniit naligiissitsinissamik ilinniartinneqartassasut. Tamanna aqqutissatsialaava? Ilaana. Pingaarpoq niviarsiartut nukappiaqqallu assigiimmik akisussaaffeqartillugit, sapinngisaannik perorsassallugit. Soorlu qanoq? Soorlu illup iluani suliassaaq annikitsut meeqqat, taama mikitigisut sapinngisaat. Apeqqutaatinnut niviarsiaraat imaluunniit nukappiaraat kisianni ataatsimut assigiimmik akisussaaffeqartillugit. Maria Katrine Poppel, qujanarsuaq maanga ornigussinnaagavit, ullorsiorluarnatu. Qujanaq. Sammisamiiginnassaagut. Arnat ulluanni arnat angutillu nalinginnerulernissaannik anguniakkat ersersinniarneqartarput. Nunatsinnilu qalipaasutut sulisut arnat angutillu amerlassusaat suli assiginngeqaat, soorlu Qaqortumi qalipaasut qulit sinneqartut akornanni arnat qalipaasut marluinnaapput. Qalipaasunngoqqaarnermi nukersornarsinnaasartoq sungiunneqarsinnaasorli qalipaasoq arnaq naapitarput oqarpoq. Arnat ilaat nukersornissaat sapertarpaat. Arnalluni qalipaasunngorneq nukersornarsinnaasartoq 2010-mili qalipaasutut suliffeqalersimasup misilittagaqarfigaa. Nukersornartarpoq aallaqqaanni qanoruna sianiinngikkaanni suleriaaseqalersoq. Sungiunneqarsinnaavorli. Taava ilikkaraanni isumaaruttuusisarput. En, to, tre-tariaannaasarput. Uku. Lisa Petersen ullumi arnat ulluanni inissiat ilaanni qalipagassaminnik piareersaaleruttorpoq. Qalipaasuunerlu ilaannikkut nukersornarsinnaasarpoq. Taava qaqeqattaarneq ilivitsoq atorsinnaasarparput stillaasilernianngikkaangatta. Kisianni nukersorneqaaq, nuanneqaaq kisianni. Lisap meeqqat atuarfiat 2004-mi naammassigamiuk qalipaasunngorniassalluni qinnuteqarpoq. Misilillugu qalipaasutut qinnuteqarama iluatsinnikuuara. Misigisimagama uanga angutitullu sulisinnaaguma sumiluunniit suliffeqarsinnaallunga. Ilaqutariinni qalipaasoqareermat qalipaasoqarsimavara isigisakka malillugit oqissinnaasarmat. Arnalluni qalipaasuuneq suliffeqarfiit allat aamma assigalugit ukiukitsunik meeraqarluni unammillernartoqarsinnaasarsimavoq. Una aporfiginerutittarpasippara meeraqarluni qalipaasuuniarneq. Unamminarsinnaavoq ingammik ulapaartilluni. Ila napparsimatitsinerit allat. Kisianni ikioqatigiilluaraanni ajornarpoq. Arnalli qalipaasunngortartut amerliartormata suli amerlanerusinnaasut Lisa isumaqarpoq. Apeqqutaavoq sulisitsisoq qanoq isumaqarnersoq atassami. Uanga isumaga malillugu arnat angutitullu sulisinnaagimmat tassa ajunnginnerpaavoq. Taamaammat arnat qalipaasut amerlanerusinnaasorineqarput. Uanga isumaga malillugu tamannuusinnaavoq. Apeqqutaaginnarpoq naammagittarsinnaasoq. Arnallu amerlanerit qalipaasunngorniarsinnaanerat innersuussutigineqarpoq. Nuanneqaaq, innersuussinnaavara. Angut kisimi suliffigisassarinngilaat. Ullumi arnat ulluanni Qanorooq tamaanga killeqarpoq. Nutaarsiassat allat knr.gl-ikkut atuarneqarsinnaanerat eqqaasitsissutigissavara. Unnussiorluarisi.